Animak ngakna yenglambadagi ikhang khangna tung halli afing afainana thoibidi mi holdu lawai lemphu mathaktuda chongkhalagle ngasaidagi keshinaba hotnarikanda tungmang kana lei amatta uhaudrabani jiten su tingak lei ngasaidagi tawriba mayamdo loina urabani tarabani purnadi nonglaktuda chabyungna lepkhibadagi machi lengkhidre mamit phawba kupni kawraduna nungna saba murtigo thoibi lat tawna kawrai angka kaidaino kayam kuirage tungda lakpa metro thoklakpadagi nine ihe onthokpani da ko ngangsa wari loina ta horaba hoine ai ngamara tale ngamaroi thoibi khanglaw lawramlaga hotana chenkre purnabo mathanta lephanduna hondoklamle jiten purna romda onsale nong maraktuda leplibadu chotpa tare haina changsilaklaga satin khalai mana paiduna laklibadu punna angaubi se chenkre ne se wari sadauda mashi angangsina tawbasi adoja aige apartment ta lingasi wari khare sadaba yadre adum haukre thakatpa kari hairaktoriba haiba WakhaL sida tin phawning thisana yotpa ngamdrabani adubu nungda phawriba nongleigumba thakatpagi ihol mayamdu phasillaga tapna khumi hoi oza apartment adu yoba phaw wa amata hairakte jiten purna su WakhaL amada luptuna chatpaduna yokhiba khanghaude WakhaL mayam ama khalle karigumba cheiraklabadi tathi nganglaklabadi chamna loina haidana asa mayam ama thamduna thazaba piduna machanupi loina hallaga asigumba phibam amada leiramle haibagi pendaba yaningdaba phongdoraklabadi adugi mathakta amuk khetnaba mayam ama chahigi sinfamgi asina chingba mayam si thoklabadi ma kari haiba yai magi paukhum kari haina pigani khalli loiba naidana haige ningi asigumba phibam da takhibase mama sasu thajarude adubu laibakna tamlaktuna takhre sauganu oja waruganu wahai mayam ama thoklai phajabi londa sem saraduna ahaldu yamnasu saudanaba yamnasu warokhidanaba lana launa dawbadagi koknaba paukhum makhal adubu apartment manung hek yobadadi sagatlamba phajaraba paukhum mayamdo loina mayek mangkhiduna wahai amakhak chinbalda thoklaklare purna imung yobaga yalamba bekto thadaraga jitengi mamangda khuru kunkiba khanghaude masana WakhaL khanthadringai hakchang aduna puduna chatpagom adumna khuru kuladuna hairai oza aimaga kainaba ngamdo mandre punsi se maga hingmina jage oza jiten purnada mamitlaw thoktuna yamna ngakna yengduna lepkhre adumna yengduna leikhrabaduda purna khuru kulambadagi sangna leimaida uptuna khurumlai oza kaino haibirakano oza adudadi haibirakano handa mukti jiten khangba ngamdrabani manok ningbana masadu phungatlabani adubu noktanaba hotnai jamini su yamna ngakna kaidoribano haibagi mawongda yengduna leire wangangake tawbada jitena tumin layu haina ingit tawraga nganghalakte jiten khaudem laduna hairai adunadi yaruine mangol garu ohayu na yumda hoyoza ai haige ima hoida ai haige purna leimaiduda upsilamba mamaido khangon onkhalai hojikta jitena hairiba wado bhab tarakpadawna masu bhab ita tadana tarangda khumkhiba paukhumni paukhum pithokluraga amuk hairai kaidoba matang sidadi jiten makhatana thingba ngamdraduna nokthorakle hai angauba haugalune he masine hek tawbasidiba haugalu se haugalu se purna prap haugatli jiten changsilaktuna purna bu konsanbirai manamda tapna thai nasana bu yanaradi aikhoina kari haigadoino ne nungai ai phaba oyu haina bor pidobada ngai aikhoigi thau haibabu oza nate ne kaka ko ka nate oza
Purna kauwa ngamde, chindudagi oja haina adum thoklakle. Jiten amuka sunoi. Jamini ni bhap tadribani, taunariba maungdu uraga haire. Kari no mi noibo, kaidawrage haiba. Jamini, ngasi di sindungai ba ma ururene aina. Ha, ising thumi, gari thoba nungaite na gari pudabagi kanabasu leiramni. Ai ngasi metro da chatlamdrabadi uramdabasu yai, natra. Ha ibungo, kaidawbai khatnariba. Kaino ni, wari ama. Jamini, nang na ikhoi janbi pushiludana somda war thoknarene. Haima, kaidawre? Kari no ba hairiba mayam sibo? Wari ligese. Ija thoibido, message ama thau. Noi heroshi somda hostage oina thamle, yam thuna lao. Natradi kya nungai roina haiko. Hekta hunto amaga chen ki yabro mana. Ha. Somda danda bot putawbo, wasak pusakbo loira kansida. Haima. Jamini bhab khara khara tarakle, jitena wari liba hawi. Wari marak tuda purna, laifam ama ikhang khangde. Mabu karam kanda chatpa yadoino haiba WakhaL se sagatuna laikhrabani. Somda thoibi, rumda koi chong chongli. Purna na kariso hairaktabaduda, amuka hena pakhatkre. Nancy na kitang thenglap halakbani. Adum tawle rambaduda, wari hangi. Wari taraba matong, laimayda tharo tharo olaga noi. Sire, ay sire. Oy narikanda pabira boire. Ha, ay sire da. Ay sire. As, Nancy, ay isa sa pakatpa na kainom tawriba ni ko siya. Nate, nang nano ito karibit no hay ba ne? Ay na hydro na hana, nabani suwida na pani na. Ha? Kamain daw doon no. As. Kamain daw ni hayge. Nung sire di nung sire. Waloy re. Uncle naga chairamgadra ba mangwanda? Nang na matanda hundog pirama ba natro? Ha? As, ay sung hagdo, ikay sa baga, kiba ka loin pasinakra ba? Ado ginimi? Phone daw da na. Paikati eh. Oh, soidre? Soidre ko. Kay no soidre ba dora? Ado may hay no hay ba ni? Nancy amuk sunoi, thoibigi pakat ba matawdo, amuk kahena nokningkre. Asum na nungay na nokthokpa ngamliba si thoibi hoige family kamain tawi munna khangbanani. Ma khangi. Purnaga thoibi ka gi wasi khanglakpada family side tagi ayat palakloi haiba. Amarom da jiten ga Jamini gana purnabu kayam luna tawi ma mamit na urabani. Adok luna tawriba nupado jairoi ngangloi mamak oiningloi haiba si thazabagi wangmadani. Pumnamak si khangbana Nancy do noklibani. Thoibi jarang na duna, ni ta na fam thaba ngamda, rumda hangat handa chatli kanduda, Jamini gi phone lae. Hana pakhatlambadagi, amuke hena masado karino matawkre. Jamini na yamna ingna phone da hairae. Cha thoibi aikhoi da lao. Purna sunang uncle na puraktuna le. Wari khara saba pame. Asum na tintak na. Purna si makhoi da jitena puramgani haiba ma khalludre. Lay haiba wa tabaduda pakhatlabasu lae. Mana khaliba mayam du tawramlabade shoidana purna mathanta ikaiba nanglamlani haibagi bhabta. Thong maya yobaga nungsa sor sangna anirak ahumlak hondoklaga bel khingi. Jamini na thong hanglae. Thoibi mandom chada tatu yengi. Auntie, lao, chango. Nang uncle na ne, wa hangge haibani. Manong changlakpada ure, purna sulairami. Magi uncle ga nagyeta phaminaduna leiri. Cha thoibi. Uncle, I'm sorry. I didn't mean to hide it, but asi haiduna jitenda changsilaklaga kolei. Mabukning sunung shiraktuna mapitarakle. Kiba, pakhatpa, pukning nung shiba, pumna mag-amata oina, pirangduna mahutsiladuna. Ihe, kaigi kaplino na ijabo. Ay pakhatpagi haidaman. I'm sorry. It's fine, Uncle Ginung Shibi. Ijasana. Kashukai dini, ay khangini. Thoibi na adom na pitarakpaduda, purna sunungay na yenglae. Ngaihak tuda, mana pauram daw ba akiba, pakhat pa pumba,
masak khangladuna. Jamini su changsilaktuna thoibigi makokta nanbirei. Yare se. Ekhoina ne ijagi matau yengingduna laknabani. Pi taradi nungaitre. Teithose. Khara ne tanarakle. Purna su thabak leihawi chatlage hairamlaga praprap thokre. Cha thakisi haina khamnabaga yadaba makhai. Ngasigidi khitang awkward oinarani khangladuna Jiten su yam kana haisindabida irai laina thadorakle. Late evening do thoibi Jamini hoida lei phana kuina wari sanaraduna. Tapna wari su hangi. Ekhoina thazarudaba. Sakhangna su kuidri. Adudagi magi engagement break tore haibadu su kuidri bamal. Karam kandagi haina khanbada ko. Handakna ahanbana tianti. Karibo. Thingna base. Haima. Hanadagi sakhangna bro. Mana sida ochaoina lakdringaidagi. Ho, aduna nidana. Karam kanda hanba thengnaba. Thaina aina chichelin thoi manak lerubado Yokohamada. Aduda thengna kibani. Ibani adum kanda relationship ta lerami. Amuk kaina kibani. Aduga handak thazadana amuk thengnaba. Haima. Adudi kuirabagi wari nine. Kui krene nangna Yokohama chatlubadude. Kuire. Kamaina kaina riba. Pau phaunaba phangdabadagi. Aina su tumin laikre khaluraba. Adumana haibada yam hotnaramedi hai. Akhoida sula amena haye thaina. Thaina ichina nupa ama nang hangbala amena pau tamakhibadu soi oiramani ne dude. Is wari sidi chumna irai laina leiramdredana. Wari marol paiduna leiramizat nine. Jamini nok thorei. Kawa ngamnadadana amuk hanagi feelings kaido reveal tawrakpaniba natra. Yamna dum nungsirine. Phaiye. Ibungodo phabagini. Ya oiningdana nache chanbi semge tawruribado. Ado kaigino haiba. Mi mayom paloina moktana leiriba nupido puthorido. Aidi puthokpa yadraba. Hahayo, masi ngangsidi. Ho nangdi satra oibaduda hek adumaina hairubado. Masu ojani na lana khankidra nungairoidra haibagi puthoktabane. Nang piningdabagi natiye. Kamaina ozada satrasi lawro hairudoino ni ibema nangbo. Andoisu, ai kyam pakhatli khangbra. Uncle na cheirakadra yaningdra zatla na khanbada. Hongna sani. Ado nang kuina leigedi yaraklaroi ibema. Luhongbagi wa soidana hairaani. Aina hairabane adubudi. Chahi ama anirom laikhisena. Is. Hai. Nangi heroduna nang nungshiba ya thoraklasune migisu imung leiridana. Luhongngingbana ngahak leitanupi thiriduda chahi ani ngayo kamai haini. Yarakloi ko migisu matang matam yorakpagini. Chahi ani dudi sungya yararoi. Mandom chagi wadu taraga thoibi. Charang khoirang nabe henjilakle. Adumna numittu wari mayam ama sanai. Luhongbagi, yumgi, amadi, thoibigi lairik laisu tambagi matangda. Yarakloidra, mabanigi lambisi apanba leigadra haibagi. Akibadudi kokre. Hausikna amuk, pumnamak khangnaraba matungshidadi, hena luribadi, itattatana unabadu oire. Nahan makhaidi thengnarabasu, irailaina kauna ngangna taurambadu. Ahal mamangda thengnabada, chekmok launadabi ama. Purnasu jitien hoida, toina lakpadu lakhidre. University canteen da lunch chaminaringai ngahak unai. Excuse pifam leitaba oidaba ngangpham leitaba sisu yamna wabajan. Ai handakta khangi. Nati. Ozana ibu nangi gate mamangda thengnaraga kaidorino hangakpada kaino in khumdoisibo. Thoibi noi Purnagi waduda. Purna makhatana hai. Aigida lakpadusu hojikti ukhidra kamdoni haidana heki dana toy. Hanadi thengnarabasu excuse ama pipam leiram. Hojikti leitraiba. Ado kamai tose haino. Adudi aina hangdoba wanina. Kamai tose haino thoibe. Yumdagi kai hairakya. Wahangduda Purna makhong karan lonaduna famlaga makhutna khadang sauraduna nokmi tawrei. Noklakliba minoktu khangladuna thoibi table makhadagi makhongna lamlaktuna Purnada inboi cowboy tawrei. Aduga hai.
Yariko, adumain tawagano. Imana nanga wari sananingena haire. Talleba, ai ikayeba. Kaygino. Khangde. Kay khumdoino khangdo mande. Handag lakani. Karam kanda. Aigi yumsu loirabanina sangabada. Hoi ma, chimsisu yarakadra. Yarakpa yai. Nanguninge hairakpani. Kaino haisibo. Thoibigi adugumba mawongdu yengingbagi Purnana henjin pau tamlaga pakhathanba manba mawong amasu yauri. Wahai amada arauba mamit aniduna thakatuna yengbado ipa pakhatna khumlakpa pau khumdo. Mapanda nongsu kanna haithari August matamgi atat akham leitaba nongjuni. Adugumba August ki mathau kanba nonglakta imong anigi thabaksu ngahakta lepa natte. Purna hoigi ahalga thoibi hoigi ahalga unakhrabani wa tanai kari matamda luhongba yaba haina. Formally chatnaduna mangol kaba makti natri. Chawrakna yengba hoba khaktani. October matam leplabasu thumanbadawna tawre. November sima Purnagi mapuk tha tai haiduna lepa yadre. December January gi wa pallubada Purnana yam kanna yarakte. University exam manungni. Exam manungda kamaina luhongni haina ngangle. Amuksu January matam sidi PhD candidate interview loba matang thokle. Yamna chinba oire. February khanabada February dana amu thoibigi mapok tha. Adudagi mama leitaba tha amuk tasele. Animak nungaite haire. Matam ama khanfam irei lehande. Somda Purnagi yumdo sanganaba sinlang bahawi. Yumdagi mama hoisha laktuna thunglere. Handakti mapabungsu yaure. Balcony da leiramliba hodong mama macha anidu ubada Purnagi mama tondu nogle. Masina ne hodong pamba sidiba. Kadaidagi no sibu ibungo. Lagli ni matanda. Macha sibu matanda ro. Pi ine. Matanda puri. Atay yarakti. Ahan balakpadadi chatpangam dribani. Hausikdi ko jinjil. Kaya nung siri no ne tawrisi yung. Ay koy dati jinsinde. Mapu masa khangbra kaino. Wang ngang duna machagi laifamdu ko yengi. Ahan balakpani. Macha nupa ne hek maphamsida honglakpadagi amukta lakhidri. Yengna mapuriba supusinduna utle. Mana uriba kharado wari tamla duna. Nauna sangada uriba yumdudi kona chatli. Adubu hek changlubada yumda yum malamle. Ichik chikladuna uwa kharana khanjillaga yamna ingna leiri. Room manungda paintings khara thetlame aduga sofa shed ahanba piktakpa amaga. Purnana hai hanagiduga puraklaga thamkhibada chap chakhrani haina. Chandragana library oina room macha ama hapliba adomda pushinbagi wari. Hallway macha adudagi changlakpaga living room leire. Adudagi oi room da thikchin khraga kitchen lei. Tongana living room da punsinadana. Yet lomdana bedroom ama library macha duma. Guest room ama common washroom ama. Living room adudagi chumdring thokragana balcony chawna leikre. Sumang macha amagum. Balcony adu lei amadi manamasing khara thaba hauramle. Thoibina nongmagi laklaga ising chaiba yengsinba hek tawi. Purna sumana ngamba kanda yengsinba yauribani. Numidang wairam University halaaga Jitenga Jaminiga punna koirei. Purnagi mapabunga bhakti katne. Jai samkhaibungo bhakti imda. Jai oza. Oza lengbirakpa yam nungaire. Sakmai khangnaruragena hekta jinjaraklabani. Ibemasu yaura idana lengsilu. Jamini harau noktuna khumi. Yani samkhaibungo. Oza, aikoidi imau masak khangninglebo. Mamana ngasaidagi amukta chatlusi na machanupa sida haibani. Yaraktene. Yaro. Koi lot pa yam kanbani oza. Hayeng sangabadadi lot pa yaroi dauriba. Jitengi waduda mayamdu noi. Chumsu chumi. Sangaba numiti lot pa yaroi dauri. Thoibi maduta khanbada mihuldu thasinda dang chungkhatle. Purnagi imung puna lakpasi. Asimakti khantha haudre. Sangaba numittu miyamna tinbadi oide. Imung manunga
ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯜꯗꯤ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯏꯚꯤꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯑꯃ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯖꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯆꯩꯔꯥꯎꯕꯗ ꯁꯦꯠꯈꯤꯕ ꯃꯨꯒꯥ ꯁꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯠꯂꯗꯨꯅ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯒꯤ ꯃꯃꯥꯇꯣꯟꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ꯫ ꯏꯁ, ꯏꯃꯧ ꯌꯧꯔꯛꯑꯦꯗꯅ꯫ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯐꯣꯇꯣꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯎꯕꯗꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯔꯝꯃꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯏꯃꯥ, ꯅꯪ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ, ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ꯫ ꯑꯩꯅ ꯎꯅꯤꯡꯕꯁꯤ, ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯎꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯏꯛ-ꯑꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨꯁꯦ, ꯑꯩꯒ꯭ꯌꯥꯁꯤꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯨ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯁꯝꯒꯥꯁꯦ ꯃꯣꯟ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯗꯅ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯣ ꯌꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯔꯝꯃꯦꯍꯦ ꯖꯥꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯏꯅꯝꯁꯤꯖ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯜꯂꯝꯃꯦ, ꯃꯥꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯧ, ꯑꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯅꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯥꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯈꯔꯗꯣ ꯄꯪꯌꯦꯞꯇ ꯌꯦꯞꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯐꯝ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯧꯅ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯈꯜ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯔꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯔꯅꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯨꯈꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯗꯣꯔꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃ ꯈꯨꯝꯃꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯅ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤꯃ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯪꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ, ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯄꯨꯔꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯏꯆꯥꯁꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯨꯔꯅꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏ ꯀꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏ, ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯜꯂꯗꯨꯅ, ꯅꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯈꯤ ꯁꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯩꯅꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯅꯪ ꯉꯥꯛꯎꯀꯣ꯫ ꯅꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ꯫ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪ ꯅꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ꯫ ꯃꯃꯥ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯧꯗꯤꯌꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯋꯥꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫
Mathong chadraba nama anapani se. Ichagi nungaina hudoba punsida khwaidagi athiba sakpham kaya uhankre. Ichagi tungi punsidadi asigumba se udaba oyuko. Aphabata pinabiyuko ishwari bungo. Lukhoina hena mapokning nungsiriba kapning libase purnana ne taba punsi ama hinglani urakpada. Magidamak khanbada waramba wakhaldu koklani khalakpadagini ne tabagi pirangni. Nungdang Sunil lai duty loibaga. Nungdangi chaktu punna jamina kraba matung. Purna magi yum anobaduda magi room anobaduda famduna lay. Mayam loina tumnakre. Adubo madi tum thaba yadre. Mamangai mana thoibida wakhal charang naraba matamda ikiba chithi singdu ningsing lay. Yoko hamada thoibina natai chakhidre khanna mapi taba makhai no kiba chithi singdu. Asigumba charang naraklaba wakhal marakta achikpa thirakpada ikibana ayambani. Ngasi madu ningsinglakpada diary gi paper da pen ama puthoktuna iba hawi. My sweetest person. Wakhal se langba helaklabadi nangna aigi nakta lay haningle. Nangna aigi nakta lay khallaga ngasi aigi warul khar ige ko. Punsi se angakpan. Awa nungai marakta khwaidagi serious oiba thabak kayam su tawkre. Miyoi bai koisi matik chab chare asoiba leitre. Perfect oire haiba leite ko. Adubo asoiba nokningba ikaiba mayam sina amuk future ama save tawgadoriban. Ngasidi ay kape. Karigidama. Hawkiba punsigidama. Ay se pang. Mabuk pati. Ishagita kal. Ima. Ay nang buwaraude. Pabong. Ay na koiba nungshi haiba wahay se. Karigi asuk thengna jinbal sidagi thoklay. Matamduda haidoktana phumjinduna thamkhiba aise puk phattaba natra. Matamduda Mitlaobi rang kibadagina thaiduna koilot lotkhiba aise apangba natra. Hawjikta khalakle khanglakle nungshi haiba wahishu tabinaba kungaini. Mitlaobi rang sintharabashu Taythok pinaba mashing watladre. Karigin. Aina matamduda kikyo. Pare. Hawkre. Tungi punsigi damakdadi ay masigumba se thokhandanaba hotnaragi. Masi pumnamak nangna aygi punsida lakpadagi uba phanghanbani haigiko. Aina nangbu ashiyawna nungshiramdrabadi Aigi comfort zone adudagi thoklakpa ngamda piklaba kakhu adugi amambalakta ai adumak leiramgani ko. Ngasi aina tungi asa sagatliba mangliba se nangnani ko. Nanggidamak niko. Nang se aigi punsida yamna casual oina icham chamba patra amada yauduna lakhiban. Adubu nangbu kanano khanglaba mikupsidadi nangdi achamba oiramdre. Nangga thengnarubadagi nungshiba haibashu karino khangle. Celebration haibaduna karam kanda tawgani khangle. Luxury kaino, patient kaino, punsigi mahau pumba phangle. Yahamna unpredictable oina lakhibi. My wine in a coffee cup. Yours drunk, Papa Get.